ema. Tere, Kärt, milleks sa tegeled? Raamatut loen dinosaurustest. Me käisime seda täna vanaisaga linna raamatukogust laenutamas. Ja siin on mul veel üks raamat ümber maailma reisist. Tahad, ma loen sulle siit midagi ette? Hästi. Loen igava, kui ma riided vahetan ja meigi teen. Miks? Kuhu sa siis lähed? Me lähme täna isaga välja. Kuhu? Teatrisse ja klubisse. Ma tahan ka kaasa tulla. Kärt, see on suurte inimeste etendus. Sul hakkaks seal väga igav, usu mind. Te mõtlete vanaisaga täna õhtuks kindlasti midagi vahvat välja. Vanaisa, mida me tegema hakkame? Ma ei teagi kohe, aga mida sa tahaksid teha? Ma tahaksin hoopis teatrisse minna. Me võime ise ka teatrit teha. Kuidas? Me oleme ju ainult kahekesi. Me võime ju mõned sinu käpiknukud ka kampa võtta. Sa mõtled, et me võiksime nukuteatrit teha? Kuule, see on päris tore mõte. Ma toon voodilina, sina too kaks tooli, eks? Seadsime voodilina kahe tooli vahele. Nii polnud peale minu kätte midagi näha. Vanaise, istu sina sinna diivani peale, sina oled publik. Kohe näete etendust ümber maailma reisist. Tegelased on tigu ja orav. Plaksuta nüüd, vanaisa. Mitme maa ja mere taga kauges metsatukas elas tigu. Ta polnud kunagi oma kodust kaugemale rännanud, aga ta unistas ümber maailma reisist. Igal kevadel kuulis ta rändlindudelt, kes lõunamaalt tagasi tulid, jutustusi kaugetest maadest ning sinirohelistest meredest ja ookeanidest. Ühel päeval hüppas orav tema juurde. Hei, tigu, mis asja sa nii morn oled? Ma pole kunagi siit metsatukast kaugemale saanud, aga ma tahaksin ka väga reisida. Noh, aga miks sa siis ei lähe ja reisi? Kui sa kogu aeg otse liigud, jõuad täpselt siia samasse punkti tagasi. Maakera on ju ümmargune. Tigu hakkaski minema. Aeglaselt küll, aga ikka edasi ja edasi. Möödus üks päev ja teinegi. Tigu roomas ümber veelombi ja üle liivahunniku, magas kännu sees ja maiustas metsmaasika lehtedel. Tigu mõtles, et nüüd kohe varsti peaks olema maakerale ring peale tehtud. Aga ei midagi. Alles viiendal päeval nägid oma sõpra oravat, kes ta seal samas metsatukas avastas. Sina siin! Orav, kui tore on siin näha! Ma olen nüüd tervele maakerale ringi peale teinud. Nägin ookeani ja liiva kõrbe. Ütle, kas kodu on veel kaugel? Ei, tigu, ei ole kaugel. Roni mu selja peale, ma viin su kohale. Sel öösel magaski maailma rändur tigu jälle oma armsas samblavoodis, naadi lehe all.